Maypi kasan hatun yachay noqanchikpaqqa? Maypi noqanchik hatun yayninchikta tarispa kasunman? Kay tapukuyman kutichikuspa kasunkunan día ñawirispa devoción matutinanchikta. Chaytaq noqanchik tarinchik kay libro Proverbiospi hisk'unniyuq chantapis chunka chiqllasqanpi nin ajinata. Yachaypaqa qallariyninqa Diostata manchikuyninpi kasan. May santo kaq Diosta riqsirqa sumaq yuyayniyuq kayninri nispa. Ari. Yachasanchikña maypichus qayarikusan noqanchik hatun yayninchik yachayninchik kasan Diosninchikpi manchikuyninpi. Si noqanchik sunqunchik ukhumanta Diosninchikta sumaqta manchikuspa haych'asun mandamientosninta sumaqta payman qayllarikuspa kasun chayqa seguramente tarispa kasun hatun yachaykunasta sut'ita hatun chayta. Chayta ninta munawanchik kunan día devoción matutinapi. A veces runas hina piensanchis hatun yachayta noqa tarispa kasaq maypichus hatun estudioyuq aska yachayniyuq pikunachus qhapaq astawan qullqiyuq wasiniyuq o tal vez aska profesionniyuq kasanku icharis chayta creespa kasunman munasqa wawqimasi. Kaytaq mana hinachu kasan. Diospaqqa niwanchis pichus astawan yachayniyuq kasan mayqinchus manchikun haych'aspa sumaqta respetaspa Diosninchik tatata. Mana chayllachu niwanchik payqa niwanchis pikunachus manchikunku Diosninchik tatata sumaqta payta haych'aspa caracterninpi tukuy imapi noqanchik reflejana tiyan espejo hina imaynata noqanchik qhawarikusunman munasqa wawqimasi paypi ichari ari aswan valorniyuq kasanku kay runa masisqa pikunachus Diosta manchikuspa sunqunku ukhumanta respetowan tratanku runa masinkuta chantapis Diosninchik tatata. Aswan hatun kasan Señor Jesucristo ñawinpi paykunaqa. Ari, chay yachaywan kunan día invitaykichis khuska k'umuykunata. Diosniy tatay, kaypi kayku noqayku, anchatataq kusikuspa kayku porque palabraykita ñawiriyku. Kunan día noqayku mañakuyku qanmanta manchikunaykupaq, respetanaykupaq, sumaqta haych'anaykupaq chay chunka mandamientosniykita. Chayman hinataq allin wawasniyki hina sumaqta noqaykupis llank'arinaykupaq kay pachapi. Chayta mañarikuyku tukuy sunqumanta Jesucristo wawayki sutinpi. Amén.